Ei saa mitään vaikea olla. Niin selles loos siis me katsusime leida sisäisiä akorde ja siis neid ka kuidagi saate faktuuriks teha. Ja esialgu, mis on minu soovitus, et lihtsalt vaadake ära need akordid kitsas seades, pöörates. Saata kordid. No, me tunnis mängisime mingi teatud pööretega, aga te võite natukene ise ka neid proovida kas madalamalt või kõrgemalt. See ei ole nagu nii tähtis. Pigem on isegi hea, et te proovite neid akorde leida erinevatest kohtadest. Ja siis teine samm on see, et kui te nüüd akordid enam-vähem oskate mängida, et ma mängin kohe teile ka selle loo nagu harjutamiseks, selle meloodilist sisse. Ja teine variant on siis see, et hakkate enda akorde figureerima. Et figureerimine on siis akordi helide lahti mängimine. Kaks häält, all on üks häält.